Leikur að kannski skipti ekki öllu máli, það kannski betra að kveðja með jafntefli þessa deild á þessu ári heldur en að tapa hérna heima þetta. Já, algjörlega. Mér finnst ekkert sérstakir í þessu leik, en sammála því að það betra að enda með jafntefli þetta hefur maður vilja sigur, en hérna, svona ljósa þessu vorum að taka móti í byggjarnum, en það er bara frábært og hérna, verðskuldaði meistarar mínu mati. Þetta var svona bitlust hjá okkur í dag, veistu á hverju? Já, það bara erfitt að móti vera fyrir svona leiki sem hafa ekki mikla þýðingu og bara því miður í síðustu tveim leikjum þá höfum við bara ekki náð því en hérna, eins og ég segi, þetta var samt skemmtilega að fá jafntefli. Þú ert svona búin að upplifa ansi margt hjá FH og skrifar undir nýjan samning. Væntanlega eitthvað sem þér finnst þú eftir óklárað. Hvað það? Já, algjörlega. Ég er náttúrulega bara unni bikarinn einu sinni og það var ekki gengið vel þar og svo auðvitað langar okkur að gera betur í Evrópukeppni en við erum alltaf að læra og við þurfum bara að nýta okkur þennan lærdóm og koma að klára ári. Líkillinn hafði átt að styrkja sig þegar að vel gengur og ertu byrjað að spá strax í næsta tímabil, hvaða leikmenn verða áfram og annað slíkt? Nei, við erum svo sem ætlum bara að leifa þessu tímabil að klárast og við byrjum bara í næstu viku að spá í þessa hluti og hérna, við höfum haft stöðuleika í leikmannamálunum okkar og það hefur hjálpað okkur og ég á svo sem ekki dúna neinum svakalega miklum breytingum. Það eins og við erum að tala það að deildin hafi getur sérstaklega skemmtilega, það svona að vera hallmæla svolítið fótboltana sem FH hefur spilað í sumar. Það væntanlega skiptir ekki nokkru máli að menna að lyfta hér titli og svo er það bara balli kvöld og skemmtun. Já, ég meina það verður að hafa gaman. Ég meina ég get alveg tekið undir þá og ég hef sagt það áður, ég get alveg tekið undir þá gagnrýni að hérna, ef við tökum þetta mót, við erum búin að skora 32 mörk, þetta er níunda ári sem ég með liðið. Það minnsta sem við höfum skorað áður var 46, þannig að við getum alveg, hérna, og ég get alveg tekið undir það að við hefum auðvitað vilja spila betur sóknarleik, en á endanum þá snýst þetta að vinna og við erum verðugir meistarar og það það sem við erum sáttu við. Svona ein spurning sem þú fengið milljón sinnum, verður allir Viðar áfram? Ég reikna með því, já. Takk fyrir og til hamingju.